Helo, Ceri i fi. Ag ar ôl graddio o Coleg Drama yn Llundain, nes i wedyn symud i Caerdydd achos o'n i'n cael gymaint o waith actio yng Nghymru. A wedyn, nes i symud i rywle o'n i wir ddim yn meddwl fyswn i byth yn byw, sef Gwynedd. Ac yn y gogs nes i fynd o ffilm o cyfres i gyfres yn cynnwys Zanzibar, pwy sy'n cofio hwnna, ac wrth gwrs chwarae Caris yn Rownd a Rownd am drost 8 mlynedd, ac yn i chi ofyn wrth gwrs bod fi methu gwisgo'r hat yna. A tra'n actio ges i hyd yn oed fwy o cyfleoedd anhygoel fel ysgrifennu'r llyfr o'r pryddi'r plat, lle wnaethon ni fynd allan i canol yr yrru dynnu'r lluniau mwyaf weledol o natur gyda fy ffrind gorau mefus ffotograffi. Mae'r llun yma'n edrych yn well yn y llyfr. A wedyn es i ati i sefydlu busnes fi fy hun, Saib. Mae Saib erbyn hyn yn studio yoga yn Nanlle yn y pentre lle fi'n byw yn Gwynedd, ac mae'r busnes yn tyfu blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ac o fynd i just cynnig yoga, i ni nawr yn gwneud llwyth o ddigwyddiadau iechyd a lles, i ni'n cynnig pilates, sound bath, mat bar. Felly i fi yn caru byw yn Gwynedd, ond os ych chi'n meddwl bod na ddim cyfleoedd yma i chi yn enwedig o ran gyrfa'r byd creadigol, wel, chi'n wrong. A hefyd, edrychwch ar y golygfa yma. Oh, gorgeous.